Kardom Karbi Anglong arat atum. Neli men Thare Sarim Teron. Neli rong lake West Karbi Anglong Hamren. Pini arni kimi arni nanglitum pen kachetong long apot ning arong piklo. Pen nanglitum aphanta isi kurvangthu pajiri pi ale nanglitum neliphan la-an nang support dun apot, ba la-an nangchinghon dun, nangcherap dun apot. Lasi la-an sose nangcherap dun, nangchitu dunji aphansi anke non abangke nanglitum aphan sono pidunji, kachiningri dam. Lalo. Adunthu abangke la penang an korte ingjir atum nangpuja lo. Non abangke kekan abangke shooting tema puja la. Kekan abangke shooting te pu ke kali, bonta la shooting atum, mane kekanji atum apor asapso kadure mate apor kachelongle ajok shooting abangke non malom aphan ke ington ingkop lo. Si pini mate non video abangke la kangnek ahan pu. Anke bang alam pen pudam te funny video ko. Lasi shooting ponlo. Si labang ladak video along kechok ba kechokche do-an pusitame nanglitum diya po pusi ning thelo. Lapen nanglitum aphanta choro lo, la neli channel nang support dun apot ba nangkelang dun, lahai apot nanglitum aphanta suri suri kardom pajirlo, kardom. Lapen non kevangjilang video kaselam pon ba kabonda pon do-an a video tame la-an sose nangkelang dunji mate like tame nangpidunji pu aphansi chiningri ponlo. Lapen la sap langme-o ba langno-o pusitame nang nangkapakeng dunji aphan alam, message box along nang text dun tame thang ning ke-oi ason ave. Lasi la subscribe pu abang ta tengne ik dari no nanglitum. Te nanglitum ta ansose video kethek, akimi mesen mesen video thek ponlongpo. Lasi nelam the abang ington pon kolo, la video abang le lang pon thik del.